Israel miten Ai khopi neocha chu ipi dinga ana jolat u ham ti thusim tunin ana sei kit u hite. Joshua le Israel miten Jericho khopi ahal chim jou uvin, Joshua'n Bethel niso lama Ai gave a agamsung kholtoh din mi asolin ahile, amisol hon agavetsoh phat un Joshua henga hitin ahung sei tauve. Ai khopi delkhum din japi kon ngai ponte, sepai jouse soldan pasal 2000 ham ahilouleh 3000 ham bou solin, ajeh chu khopi neocha bou ahi tin ahung seipeh tauvin ahi. Hijeh chun Israel te pasal 3000 bou Ai khomite sat din akon tauvin ahi. Hichea chun Israel ten Ai khomite chu alel un, Ai khomiten Ai khopi kelkot phunga pat songkol phung geijin ahin del un, mihem 36 athat tauvin ahi. Hijeh chun Israel te akichauvin ameidoi lo tauvin ahi. Hichun Joshua le Israel lamkaite lunghemin Pakai kitepna thingkong maijah nilhah geijin abohkhum un, lunggim hetsahnan alujang uva leivui akithekhum tauvin ahi. Hichun Joshua'n, Vo Pakai Pathen, Israel agalten ahin del jam tai. Canaan mite le agamsung miten jadoh untin, eium kimsoh uva, thagam bep ding kahi tauve. Chutengle naloupina iti umsah tan natem tin, Joshua'n Pakai koma chun aseitan ahi. Chun Pakaiyin Joshua jah a, Thouvun, idia tola chuti lup nahiuvam? Israel achonsen anit diuva keitoh kakinoptona apalkeh tauvin, suhmang dia um thil phabep akilah uvin, akiselguh un, aseilep un, amaho thil a akoi tauve, ati. Hijeh a chu Israel te amelmateu masanga pang joulou ahiuvin, amelmateu a kona ahung jamlo nau chu amaho jong suhgam dia umdoh ahitauve, ati. Chule Pakaiyin Joshua jah a, Thouvin, mipi khu suthengin, jingteng kahenga hung ding kigocheh din seipeh in, ajeh chu kei Pakai Israel Pathen in sei ding kaneije, ati. Hichun ajing jingkah matah in Pakai sei bangin Joshua'n Israel te aphungphungin ahin puijin ahile, Judah phunga Karmi chapa Achan alhengdoh tan ahi. Hichun Joshua'n Achan jah a, Kachapa, Pakai Israel Pathen maijah thudih seijin lang, phongdoh jengin, seijin ipi nabol ham, nei inpi hihbeh in, atitan ahile, Achan in jong, Pakai Israel Pathen dounan kachonse tai. Thil kichomdoh lah a chun Babylon gama ponsil hoitah khat le dangka kilogram 2, sanajol kilogram keh val jep khat kamu. Kadei behseh jeh in kana kilah in, kaponbuh sung dangka noinung penin kakoije. Laileu chu nalaidoh diu ahi, tin ahin seitan ahi. Chuin Joshua'n mi asolin agavetsah le, Achan sei bangin ana umin, Joshua le Israel pumpi masanga thilho chu ahin choijun, Pakai angsung laitah akoi tauvin ahi. Hichun Joshua le Israel ten Achan le dangka ponsil sanajol toh, Achan chate numei le pasal jouse, bong le sangan ho, kelngoi chengse le ponbuh geijin, adang anei jouse pumin amanun, lunggimna phaicham alhut tauvin ahi. Hikoma chun Joshua'n Achan jah a, Ibola lunggimna hitobang neibolpeh u hitam? Tua hi Pakaiyin lunggimna nalhut khum ding ahitai, atin. Hiche pettah chun mipin Achan le a insung mite songin aseplih un, chule anei jouse pumin meijin ahalvam tauvin ahi. Hichun song alhuhlhuh in sangtah in asetkhum uvin ahi. Chule hiche mun chu lunggimna phaicham akisah tan, hiche song kisei chu tuni geiyin jong aum nalaije akitin ahi. Chubanin Pakai thupeh bangbangin Joshua'n asepai jouse toh Ai khopi delkhum din akigo tauvin ahi. Chule Joshua'n asepai lhentum cheh 30000 alhengdoh in, janlaijin asolin khopi gal langkhat a agakiselsah tan ahi. Hichun Joshua'n, Kei le kamipui chengsen khopi hin nouving ting, Ai khomite keiho sat dia hung kitoldoh tengu, amasa bang chun jamung kating, khopi pamlang peh geija kapuidoh tengule, khopi chu dellut uvin lang halvam uvin, tin aseitan ahi. Hichun Joshua'n asei bangbangin asepai themkhat akipuijin Ai khomite sat din ache tauvin ahi. Ai khomiten Joshua le asepaite ahin mu phat uvin, khopi ahom keuvin adalhauvin, ahuh ding beihel din abonchauvin pasal jouse Joshua le asepaite chu ahin del tauvin ahi. Ai khomite pasal jousen Joshua le asepaite adel phat uvin, gal langkhat a um Israel miten Ai khopi chu adellut uvin, khopi chu apumpin ahal lha tauvin ahi. Chule khopi sung lutsa Israel ten ahin sathu kit uvin, Ai khomite chu aumchah kheh uvin ahingdoh khatcha umlouvin abonchauvin athat gam tauvin ahi. Hitihin Joshua in Ai khopi chu ana halvamin, khogemin ana dalhan, tuni geiyin jong chutobanga chun aum nalaije akitin ahi. Hiche thusima kon jildoh thei chu ahile, eiho jong tulaitah a gal nei ihiuvin, mi khat jeh a nampi khat jong hatmo a gal lal hithei. Ahijeh chun galmuna ding vivi ho ahin, lamkai ho ahin, chule mipi ho alen aneuvin ithilbol inatoh ho phatea ikivettup jing diu hi thupi tah khat ahi. Achuti loule achan banga nampi gal lalna thei iboldoh khah diu hi tijat um pentah ahi. Anina a, nampi sunga koi hijongleu hen, tumasanga nampi manthahna thei, lunggel ngaito ahiloule natong ina umkhah u jongle, tunia hiche hoa kona ilunggel ikhel uva, nampi dia kitahtah le Pathen anga ikipehdoh jeng uva ahile, Israel te panpia galjosah Pathen chu eiho Pathen jong ahin, eipanpi uva galjona eipeh diu ahi ti hi athahbeh a igeldoh kit diuvin ikitem uvin ahi. Tunia thusim ngai jouse damsel uhitin, Pathen in Kuki nampi galjona eipe tauhen.